muhudhuria ubavuni unu usiku wa leo unu. Handani narimbesheleyao ni marahaba mendji, na mrontsi malaho matukufu yahanyu, mrentsi wanaume wa baraka wahanyu, mrentsi wana hanyu, nani malaho yahanyu, mdjushilie shughuli ya shiromani. Saka Davidi, ngasa usamaha au kumwanyisa zingoma zahatru, ngamdjuao tashaushi iliyo. Untsi wakati, ngokosi wenda kawaida ya mwandisa ngoma, sha ngamwonao zitabu ziliyo Mwezi Mungu ngudjo zitowa ikawa pvendze, inde mana randise ngoma yahatru wakati unu. Saka dwaranu ngamdjuao sontsi pia, ni mndru yaripara pvanu, sha yo wadjibu rimpare yadje pvanu, heni umdjuo, neni mtso mdjua yamwone, ripara pvanu ni mdzadze hatru, mdzadze wa roho ndjema. Pvoko ngamfikiri ukaya heni mndru ye umdjua, shiromani, pvoko ye mambo amera mangie, wandru pia wamdjuao. Mdzadze pvoko kadjana we hawoyi, mdzadze wa nia ndjema, mdzadze pvoko ye mwandza himi ndjema zimre mwana, uyi ni mndru yarimisa pvanu usiku wa leo unu. Na shiromani we hapvuha harumwa omdji wa Nyumamilima, harumwa ledjera la Ipvadjini, nasi karitsupveza wakati, ngaridjo mkaribisa pvanu, owandru pia wadje wamwone. Ngamdjuao ukaya ledjera la Mpvadjini nalo mdji wa Nyumamilima ngodjoka pvanu, sha ngamdjuao uka haina mndru ana mnatasha ushiwahe. Inu nde mana mwatsushinda mwaona pvanu, apvasa. Uyi nde mndru yaripara pvanu usiku wa leo unu, nera mangie ngafikiri haswati ye ni mndru ye umdjua. Uyi nde mndru yaritsanganya pvanu usiku wa leo unu, nana tsi ndaye bahi ritsanganyiwa ni ledjera la Ipvadjini haswa ndo mdji wa Nyumamilima, harumwa ye Mpvadjini. Renge na mwona ye mndru yarikaribisa pvanu usiku wa leo unu, karina ulatsa wakati, ba ngamdjuao uka wakati ngu mshasha kisi ranikiwa. Ngaridjo enda ne bal ashraf yahatru, yo ngedjo enda na utrendelwa ni wanashama wa Nia Ndjema. Ewa, baanda nende na upvira ye ashrafi hatru, ngadjo utriye barnamaji hatru ndziani. Ngadjo enda na hadisa ne djimbo la habari lahatru pvwadzima na natija. Natija ni djoko sha ya nike ne djimbo la habari ya titre ya nyandzo. Natija, karibu. Na udjuza ili mndru yadjushilie shuhuli inu ulio pvondze, yake radhi yadje hunu ba ngamdjuao ukana misema fali déjà. Ngadjo ida lile djimbo la pvili lahatru pvwadzima na Madame Said Khadija. DJ numéro 3. Shahari karibu. mukutari. Zainaba Mukutari, undjele na ulika djimbo la Badi ya Fitri ya suka. Na udjuza o mlima mdji mtukufu, eka ngo yapvo wadodjitayarisha, ba ngarimwandzao ni hadisi, ridjohandza tsiali yapvo litiyo mtondo wa Shiromani. Na upara Zainaba Mukutari yadje yarinike le djimbo ridjohenda pvasa. Kode numéro 7, mana numéro 7. Thank you. Nidjo djuliza wadzadze, ne majirani, na ndo mdji wahanyu. Nyumba milima? Abandone wao. Nidjo djuliza wadzadze, ne majirani, na ne shama, na ne mndru yadjushile shuhuli inu, na ndo mdji wa Nyumba Milima kamili, ne mndru yenda na udjunda pvanu, umnono wa Shiromani, ngodjo enda na usiha ye makati yanu, no ngodjo enda na udjunda wa Nyumbangweni, wa David, udjunda. Yaani mtukufu, mtaweteni biduni ya hari, wakati nene ya mtondo. Mdjodjuwa yadje yandzihe pvanu, yaani ke mzidare randzi. Rivumbuwe, yaani yadje yalipve mtondo, au ya sasa mtondo. Oui, mama Gigi, mdjuwa wa sontsi pia. Mama Gigi yapvo harumwa mdji mkuu wa Mitsudje ya Mwangu. Haka udja yadunge omndodo wa Shiromani ya utibadeni ya pili ya Vumoro. Mama Gigi. Jirani mwema, haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, abiye ya 10 euros. Mama Kodaki. Mama Kodaki haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, abiye ya 10 euros. Ewa, Mama Isabelle. Mama Isabelle haka udja yalipve deni, abiye ya 20 euros. Mama Isabelle, mwanashama wa Nyandjema yapvo harumwa mdji mkuu wa Djuma Shungu wa Mwangu. Haka udja yalipve deni, abiye ya 20 euros. Ridjwandza zihari, mzirokami rangu, ngamdjodjuwa msiku, mtumike msike, wandru yadje yakana ukayetsaino. Heni mndru yadaliya hari, yadje yalipve deni, au yapatse, ngamukayetsaino, mdjodjuwa yadje yandzihe pvanu, yadje nike mndru rivumbuwe. Apvasa ngarivumbuwao, heni mndru yadaliya, yaka udja yadunge Shiromani. Wali Zabistini. Zabistini yaka udja yadunge Shiromani habari, ambele billet ya 30 euros. Zabistini mwanashama wa Nyandjema. Rimdjuwao, basi pia, haka udja yalipve deni ya billet ya 30 euros. Pia, haka udja yalipve deni ya billet ya 30 euros. Oui, Kaulaini, haka udja yalipve deni, Shiromani, ya billet ya 30 euros, tumpelesha mwananyangu. Adjo lipve maone matite kama. Komoni. Naida mwana wa marehemu Mlinda Swalihi, haka udja yalipve deni ya billet ya 130 euros. Naida mwana wa marehemu Mlinda Swalihi, ngamfikiri ngarimdjuwao sontsi, mdru mdjomba yangu. Haka udja yalipve deni ya mama hahe, hadaliya billet ya 130 euros, kudjo mwa mwangalia. Tuje arimdjuwao, mwanashama wa Nyandjema, haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, ya billet ya 20 euros. Mama Tuje, mwanashama wa Nyandjema, ngamdjuwao kasuka mandesi naye. Sha kena maudhuri mana maafiwa. Haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, ya billet ya 20 euros. Oui, kao, ai. Pati. Oui, che. Oui, Pati, haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, ya billet ya 20 euros. Pati, mwanashama wa Nyandjema, haka udja yadunge omndodo wa Shiromani, ya billet ya 10 euros. Wa Rukia Masabu, Rukia rimdjuwao sontsi pia. Omndodo wahahe ngodjo enda na usiha ye makati yanu, nuwo ngodjo utilwa hunu kwa Bweni ni Bweni. Bweni nde udjo enda na utia omndodo wa Rukia Masabu. Ewa. Ndo mndodo wa Rukia ngodjo utilwa hunu kwa Bweni ni Bweni. Heni mndru yalika enveloppe rana tuifunguwe na kemakini mama mndru funguwe enveloppe yahe. Heni mndru yadaliya enveloppe yadje yapatse, au yalipve, ngamukayetsa iyo, na ndziya ya mgedjeni pia vungula hunu. Marahaba, Bweni karibu, ndo mndodo wa Rukia. Heni mndru yadjitayarisha yadunge Rukia, omndodo wahe ngodjo enda na usiha ye makati yanu. Oyi Kamaria. Kamaria mwanashe wa Mawaria Ndjema, akahudja yalipve deni ha billet ya 30 euros. Kamaria mwanashe wa Mawaria Ndjema, akahudja yalipve deni ha billet ya 30 euros. Kamaria, Kamaria. Madame Deri akahudunga omrondo wa Rukia ha billet ya 10 euros. Madame Deri akahudunga omrondo wa Rukia. Rukia kanga weya. kamdjo ngati. Shakila Yusuf hakaudja alipve deni ha billet ya 30 euros. Woyi Hamidu Zalhata. Hamidu Zalhata, kapvo harumwa mdji wa Daweni harumwa Bambao. Hakaudja yalipve deni ha billet ya 50 euros. Hamidu Zalhata hakaudja yalipve deni ha billet ya 50 euros. Samaha ndo tsahao wenye kena redjezao, ngaridjuao wakati ngo mshashi. Sha narikiradhi mana eka rino ndja YouTube, rangalia ze parabole zenye kundi zahatru. Ngapvo mkuu kutsuishia mapesa avumulwa, kutsudjuwa mwinyi lodhi. Hauishia mdru avumulwa, kudjaishia mapesa. Yo nde mana mkuu. Sisi uredjeza, ilo wandru pia waishie, na mani yaishie. Woyi Mama Hawa. Mama Hawa, ndo mwenye Mbadjini. Mama Hawa, ndo mwenye Mbadjini. Hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 50 euros. Mama Hawa, yapvo harumwa mdji wa Domoni harumwa Mbadjini. Hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 50 euros. Woyi Djuma Mrenda. Djuma Mrenda, Daweni, hakaudja, kadjakaza ukadene, hau, hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 30 euros. Djuma Mrenda. Ewa, Djuma Mrenda hakaudja yalipve deni, habari ya billet ya 30 euros. Woyi Asmini. Asmini, mwanashe wa Mama Djema, ali mdru wa masoti, hakaudja yalipve deni, habari ya billet ya 30 euros. Dungu wa mwenda. Asmini Hafidhu, mwanashe wa Mama Djema, hakaudja yalipve deni ha billet ya 30 euros. Woyi en personne, en personne, ili mdru wa masoti pia, hakaudja yalipve deni habari ya billet ya 50 euros. En personne, hakaudja yalipve deni habari ya billet ya 50 euros. Imani, kwa. Woyi Fatima Ali. Fatima Ali, mwanashe wa Mama Djema, hakaudja yalipve deni ha billet ya 50 euros. Fatima Ali, mwanashe wa Mama Djema, hakaudja yalipve deni ha billet ya 50 euros. Ndiyo tu. Woyi Mama Sabena. Mama Sabena hakaudja yadjuwe shirumani habari, ha billet ya 30 euros, hanambia handzia yo hadje. Tujua mtu ya meka yayo, hanambia handzia, hanambia yo handzia munu ni mfuko. Yamo mtu vérifier le tuna lega pefe. Woyi Mama Aiman. Mama Aiman hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 60 euros. Mama Aiman hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 60 euros. Woyi Ibu, Ibu ri mdru wa wasoti pia, mwanashe wa Mama Twania. Hakaudja yadunge omkondo wa shirumani ha billet ya 100 euros. Woyi Ibu ri mdru wa wasoti, mwanashe wa Mama Twania. Hakaudja yadunge omkondo wa shirumani ha billet ya 100 euros. Woyi Mama Binti. Mama Binti ri mdru wa wasoti, mwanashe wa Mama Twania. Hakaudja yadunge omkondo wa shirumani ha billet ya 50 euros. Mama Binti. Woyi Mariama Ali. Woyi Mariama Ali, Simbusa ya Mbadjini. Hakaudja yadjuwe shirumani habari ha billet ya 50 euros. Mariama Ali, Simbusa, harumwa Mbadjini, hakaudja yadjuwe shirumani habari, habari ya billet ya 50 euros. Apvasa ngamdjo enda na ukaribisa shirumani, ngamdjo wareza hale ya ngamdjo leo yahe. Yadjeti omrondo wahe mwanahe Munifa. Heni mndru yadjipanga yadunge omrondo wa Munifa, ngodjo enda na utrilwa mndru bangweni ni shirumani. Wote numéro. mwelewe ukaya woyi Djazanti, woyi nde mwana mdru Djazanti, ngaridjuwao Djazanti, wa mama Djazanti jirani mwema. Djazanti hanodja ipvunge utondo wa Monifa habia ya Vunguru. Djazanti mwana wa mama Djazanti rimdjuwao jirani mwema. Akahudja yadunge utondo wa Monifa habia ya Vunguru. Woyi papa Djazanti. Papa Djazanti akahudja yadunge utondo wa Shilomani habia ya Vunguru. Papa Djazanti akahudja yadunge utondo wa Shilomani habia ya Vunguru. Karidjwenda na utria utondo wa Aminata Abdu. Utondo wa Aminata Abdu, pia djipanga yadunge Abdu. Utondo waye ngudjwenda na usisiwa wa mbahuni, ni présidente wa ishama sha Nia Ndjema, Asma Bakari. Madame Asma Bakari, karibu, ngudjwenda na utria utondo wa Aminata Abdu. DJ numéro. Zainaba Mutari. Mafuro. Maripoleti mwanashama wa nia ndjema, akaudunga omrodo wa Shiromani ha billet ya 30 euros. Pvasa ngaridjo enda utia omrodo wa présidente wa ishama shinu, Asma Bakar. Omrodo wahahe ngudjo enda utilwa ni etsoka wa mwanamzao. Ngudjo utilwa ni Shahazadi. Shahazadi ngudjo utia omrodo wa Asma Bakar. Budget numéro Fatiha, udja Shilovani habari ngamdjuwao, uka Shilovani wantru wa wana wendji. Apvo Asma akaudja ya kufa bana pia kamtero tsena. Ngarendele Shilovani. Dododo wa Zainaba Muta. kabisa. Nakidja Isa, mwanashama wa nia ndjema, akahudja yalipve deni, habari ya billet ya 80 euros. Nakidja Isa, mwanashama wa nia ndjema, akahudja yalipve deni ya 80 euros, ya simu, udjende kwa uyazi. Halafu nikese kwa Woyi Mama Dini akahudja yadjuwe Shiromani habari ya billet ya 50 euros. Mama Dini, kama vani Mwenyezi Mungu samihi, ula tuvumu ndjini, mana ndjamilo. Mama Mwanzaza. Woyi Mama Dini, Mwanzaza Mbweni, akahudja yadjuwe Shiromani habari ya billet ya 50 euros. Mama Dini, Mwanzaza Mbweni, akahudja yadjuwe Shiromani habari ya billet ya 50 euros. Ngatwenda na upara Uzaimata. Uzaimata ngudjodja yatiye omrodo wa Aljati, na hwambia wananyasi wa Imani Watwania wadjitayarisha, kawadjoheya emakati yanu. Omrodo wa Aljati, udjotiliwa ni Uze. Ubi Mama Shaima. Mama Shaima akahudja dunga omrodo wa Shiromani ha billet ya 20 euros. Sha hari hasa towa ze 20 euros iho handzi wa sha kamilwa ni mvumbuwe. Ngodjo uzisa mulifa baki ya nyambi ya ni mwanzi. Mama Shaima akahudja dunga omrodo wa Shiromani ha billet ya 20 euros. Omrodo wa Aljati, mademoiselle. Naringiye mfuvu wao. Imani Matwania na mkarimu. Imani Matwania ngwadjwenda na udjia omrondo wa nyumba milima. Womdji wa Shilomani. Ewa. Marahaba, nia ndjema. Sha ngamtsaho samaha, haini kosa djoka ulidjiri pvanu, hauka ngamdjo kazi ndzima zangu, ze ndrongoo zangu ndo kwamba nihe pvanu ndrenge micro nirongowe, niheze basi. Sha ndrongoo za animatrice izo, tsi ndrongoo zangu. Sha ngamtsaho Ngomani. mshiya basi. Shamba nzole na utia mroga majiji na la charmante, la souriante, la plus belle, Marie-Marie de udjodja utia basi. DJ, rinike numéro 2. Yo nouveauté, sha ngamdjo vraiment, vous allez. Ndo mrondo wa majiji na ungo tulwani Marie-Marie na basa. malaika. Ndudu wa mama Faika, na uko djende na utrilwa unu bangwenini, Madame Fadru. Amina. Na hari djambara Madame Fadru, ye barnamaji ya mwenda mwene masiku yanu. Irengwa ni Shilomani.